Mus no peb ua ntses noj na. Ntses no mus muab nram pas ntses los xwb. Ib co pas nais los? Tsis muaj pas nais. Muaj ib co qwj thiab os. Paub tias yog cov ua neeb no peb twb los pem no pov tag lawm. Ob tug no yog ob tug nav phais. Tsis muaj kwv muaj tij no ua cas nej tseem yuav ua li nej thiab. Ib co cov qwj hauv ntoo. Thaij cov ntses tom no, ntses loj tshaj. Cov loj loj no yog ntses dab tsi? Ntses noj zaub no ntag. Yog peb mus nyiag los na. Mas no peb mus nyiag ntses los. Ntxhab cov qwj no, ncas tsis loo ho mus xuas tau cov qwj na. 9 moos ces kuj xuas cov qwj no kom ntses khiav mus na. Tais tom no yog tais quav ntses. Es neb yuav ua quav ntses noj thiab los? Tej no yeej tsis pub xiam li, cov nqa tau los rau hauv tsev no na. Tau ib phiab lawm na, ib phiab ntses. Ua, cov qwj. Ua cas nws pw hauv no nws tsis nyob tom tsev loj li. Mus no cov no yog cov ua ntses. Txiv laus nkawd cov pas ntses muaj muaj cov nyab xais hlav mus hov. Nyab xais ntau tas zog raws ntsug. Ib phiab na, yuav muab ib co coj mus ua kees, ib co muab pib los ib pliag seb ua cas noj. Ib pliag mam li thaij rau nej sawv daws tau saib na. Cov no yog dab tsi? Ces zoo nkaus nej txhoov ntses xyaw thiab los? Cas tsis ua kiag cov quav? Lub lauj kaub mas dawb tiag tiag. Cov ntawm no yog cov quav ntses na, cov quav ntses muab coj los kib xyaw ib co kua txob thiab ib co zaub txhwb dos thiab hlais hlais ib co nqaij ntses xyaw thiab na, thiaj li qab. Cov no yog cov quav ntses ub, cov pob luaj li. Muaj ntses ci, muaj ntses hau thiab ib co kua txob xwb na, tsis muaj tsis tsaus ntuj, tsis muaj tsis xyaw. Tej nyuag ntsuag nyob xub ntiag los nws kav tsij noj nyias thiab na. Wb yuav tsis tseb tuaj mus na, wb yuav haus cawv loj tsam tsis nco qab noj. Tam no lub caij nyoog koj li thiab, rau tau zaub tau mov ntawd wb haus tuaj mus tsis noj thiab, tab sis txhob maj sawv thiab na, rau qhov tshuav me ntsis lus wb cov nrog sawv daws tham thiab. Ntiav tsis txhua los. Ab nyuag muab ntawm koj los. Hmoob tsis Hmoob Nplog. Peb yog Hmoob Nplog ces tawm xwb. Tab sis mas nej muab peb coj mus muag noj xwb no. Nej muab peb coj mus muag noj, muag noj tas, peb tau muaj xwb. Nws muaj muaj ces peb ib daim yug yus muaj, thaub thaiv pem muaj nqaij npua thiaj muaj. Ib txiv tub txiv hais tub thaiv.